paramparabhojana sikkhāpadaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā Vesāliyaṃ viharati mahāvane kūṭāgārasālāyaṃ. Tena kho pana samayena Vesāliyaṃ paṇītānaṃ bhattānaṃ bhattapaṭipāṭi aṭṭhitā hoti. Atha kho aññatarassa daliddassa kammakarassa etadahosi: Na kho idaṃ orakaṃ bhavissati, yathā ime manussā sakkaccaṃ bhattaṃ karonti, yannūnāhampi bhattaṃ kareyyanti. Atha kho so daliddo kammakaro yena cira pathiko tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā taṃ cirapathikaṃ etadavoca: Icchāmahaṃ ayya putta buddhapamukhassa bhikkhusaṅghassa bhattaṃ khātuṃ, dehi me vetananti. Sopi kho cirapathiko saddo hoti pasanno. Atha kho so cirapathiko tassa daliddassa kammakarassa abbhātirekaṃ vetanaṃ adāsi. Atha kho so daliddo kammakaro yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho so daliddo kammakaro bhagavantaṃ etadavoca: Adhivāsetu me bhante bhagavā svātanāya bhattaṃ saddhiṃ bhikkhusaṅghenāti. Mahā kho āvuso bhikkhusaṅgho jānāhīti. Hotu bhante mahā bhikkhusaṅgho. Bahū me badarā paṭiyattā badaramissena payyā paripūrissantīti. Adhivāsesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho so daliddo kammakaro bhagavato adhivāsanaṃ viditvā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā pakkāmi. Assosuṃ kho bhikkhu daliddena cirakammakarena svātanāya buddhapamukho bhikkhusaṅgho nimantito, badaramissena payyā paripūrissantīti. Te kālasseva piṇḍāya caritvā bhuñjinsu. Assosuṃ kho manussā daliddena cirakammakarena buddhapamukho bhikkhusaṅgho nimantitoti. Te daliddassa kammakarassa pahūtaṃ khādanīyaṃ bhojanīyaṃ abhiharinsu. Atha kho so daliddo kammakaro tassā rattiyā accayena paṇītaṃ khādanīyaṃ bhojanīyaṃ paṭiyādāpetvā bhagavato kālaṃ ārocāpesi. Kālo bhante niṭṭhitaṃ bhattanti. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya yena tassa daliddassa kammakarassa nivesanaṃ tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi saddhiṃ bhikkhusaṅghena. Atha kho so daliddo kammakaro bhattagge bhikkhū parivasati. Bhikkhū evamāhansu: Tokaṃ āvuso dehi, tokaṃ āvuso dehīti. Mā kho tumhe bhante ayaṃ daliddo kammakaroti. Toka tokaṃ paṭiggaṇhittha pahūtaṃ me khādanīyaṃ bhojanīyaṃ paṭiyattaṃ paṭiggaṇhātha bhante yāvadattanti. Na kho mayaṃ āvuso etaṃ kāraṇā tokaṃ tokaṃ paṭiggaṇhāma. Api ca mayaṃ kālasseva piṇḍāya caritvā bhuñjimhā. Tena mayaṃ tokaṃ tokaṃ paṭiggaṇhāmāti. Atha kho so daliddo kammakaro ujjhāyati, khīyati, vipāceti. Kataṃ hi nāma bhadantā mayā nimantitā aññatra bhuñjissanti. Na cāhaṃ paṭibalo yāvadatthaṃ dātunti. Assosuṃ kho bhikkhū tassa daliddassa kammakarassa ujjhāyantassa khīyantassa vipācentassa. Ye te bhikkhū appecchā peyyālaṃ, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma bhikkhū aññatra nimantitā aññatra bhuñjissantīti peyyālaṃ. Saccaṃ kira bhikkhave bhikkhū aññatra nimantitā aññatra bhuñjantīti. Saccaṃ bhagavā, vigarahi buddho bhagavā peyyālaṃ. Kataṃ hi nāma te bhikkhave moggappurisā aññatra nimantitā aññatra bhuñjissanti. Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya peyyālaṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha: paramparabhojane pācittiyanti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti. Aññataro bhikkhu piṇḍapātaṃ ādāya yena so bhikkhu tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Bhuñjāhi āvusoti. Alaṃ āvuso, atthi me bhattapaccāsāti. Tassa bhikkhuno piṇḍapāto ussūre āharitta. So bhikkhu na cittarūpaṃ bhuñjī, bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Anujānāmi bhikkhave gilānena bhikkhunā paramparabhojanaṃ bhuñjituṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha: Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo, ayaṃ tattha samayoti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena manussā cīvaradānasamaye sacīvarabatthaṃ pariyādetvā bhikkhū nimantenti: Bhojetvā cīvarena acchādessāmāti. Bhikkhū kukkuccāyantā nādhivāsenti: Paṭikkittaṃ bhagavatā paramparabhojananti. Cīvaraṃ parittaṃ uppajjati. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Peyyālaṃ. Anujānāmi bhikkhave cīvaradānasamaye paramparabhojanaṃ bhuñjituṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha: Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo, ayaṃ tattha samayoti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena manussā cīvarakārake bhikkhū battena nimantenti. Bhikkhū kukkuccāyantā nādhivāsenti: Paṭikkittaṃ bhagavatā paramparabhojananti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Peyyālaṃ. Anujānāmi bhikkhave cīvarakārasamaye paramparabhojanaṃ bhuñjituṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha: Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayoti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya āyasmatā ānandena paccāsamaṇena yena aññataraṃ kulaṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Atha kho te manussā bhagavato ca āyasmato ca ānandassa bhojanaṃ adaṃsu. Āyasmā ānando kukkuccāyanto na paṭiggaṇhāti. Paṭiggaṇhāhi ānandāti. Alaṃ bhagavā, atthi me bhattapaccāsāti. Tena hānanda vikappetvā gaṇhāhīti. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Anujānāmi bhikkhave vikappetvā paramparabhojanaṃ bhuñjituṃ. Evañca pana bhikkhave vikappetabbaṃ mayhaṃ bhattapaccāsaṃ, itthaṃ nāmassa dhammīti. Paramparabhojanaṃ nāma pañcannaṃ bhojanānaṃ aññatarena bhojanena nimantito taṃ ṭhapetvā aññaṃ pacchannaṃ bhojanānaṃ aññataraṃ bhojanaṃ bhuñjati. Etaṃ paramparabhojanaṃ nāma. Aññatra samayāti ṭhapetvā samayaṃ gilānasamayo nāma na sakkoti ekāsane nisinno yāvadatthaṃ bhuñjituṃ gilānasamayoti bhuñjitabbaṃ. Cīvaradānasamayo nāma anaṭṭhate kaṭhine vassānassa pacchimo māso aṭṭhate kaṭhine pañcamāsā cīvaradānasamayoti bhuñjitabbaṃ. Cīvarakārasamayo nāma cīvare kahiramāne cīvarakārasamayoti bhuñjitabbaṃ. Aññatra samayā bhuñjissāmīti paṭiggaṇhāti āpattidukkatassa ajjohāre, ajjohāre āpattipācittiyassa. Paramparabhojane paramparabhojanasaññī aññatra samayā bhuñjati āpattipācittiyassa. Paramparabhojane vematiko aññatra samayā bhuñjati āpattipācittiyassa. Paramparabhojane na paramparabhojanasaññī aññatra samayā bhuñjati āpattipācittiyassa. Na paramparabhojane paramparabhojanasaññī āpattidukkatassa. Na paramparabhojane vematiko āpattidukkatassa. Na paramparabhojane na paramparabhojanasaññī anāpatti. Anāpatti samaye vikappetvā bhuñjati dvetayo nimantane ekato bhuñjati nimantanapaṭipāṭhiyā bhuñjati. Sakalena gāmena nimantito tasmiṃ gāme yattha katthaci bhuñjati. Sakalena phūgena nimantito tasmiṃ phūge yattha katthaci bhuñjati. Nimantiyamāno bhikkhaṃ gahessāmīti bhaṇati. Niccabhatte salākabhatte pakkhike uposathike pāṭipadike pañca bhojanāni ṭhapetvā sabbattha anāpatti. Ummattakassa ādikammikassāti. Paramparabhojanasikkhaapadaṃ tatiyaṃ.